Hola a todos, espero se encuentren súper, súper bien como siempre. Bueno, hoy vamos entonces, como pueden observar, a revisar las notas de nuestra famosa y popular canción del Chavo del Ocho. No está completica, completica, pero la introducción de la canción está, lo principal, ¿listo? La melodía principal. Entonces, vamos con cada una de las notas, voy a irlas explicando poquito a poco. Sol, recordemos mano izquierda arriba. Mano derecha abajo, nota por nota de la escala de Do. Do grave, Re grave, Mi, Mi, Fa, Sol, La, sin levantar mi mano derecha. Sí, o sea, levanto los deditos, pero la mano no la quito de la flauta para poder sostener, brindar un apoyo a la mano izquierda. Do agudo, ¿cierto? Segundo orificio, arriba para abajo con el dedo medio. Hago do y acá vemos más la función del pulgar atrás, ¿no? Re. Y mi agudo, vamos a soplar más. Con más precisión para que salga este mi agudo. Y destapamos atrás la mitad de este orificio para hacer ese mi agudo. ¿Listo? Y vamos a tener también en cuenta el sol sostenido. Sol sostenido, eso ya lo vimos en las alteraciones de la flauta. Sol sostenido. ¿Listo? Entonces, revisamos. Sol, sol, mi, mi, mi. Bien tapadito por aquí atrás. Mi, agudo. Mi agudo y nos devolvemos en escalerita. Mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, fa, sol. Y lo mismo. Sol, mi, mi, sol, mi. Mi, re, do, si, la, sol, sol sostenido. Sol sostenido, la. Do, la, la. Re, si. Re, si, mi agudo. ¿Sí? Hago esto. Mi, do. Recordemos el mi agudo. Y lo mismo. Sol, mi, sol, mi. Mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, fa, sol. Sol, mi, sol, mi. Mi, re, do, si, la, sol, si, do. ¿Listo? Recordemos entonces el sol sostenido y el mi agudo, que son las únicas notas que van fuera de la escala de do mayor. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do y re. Y mi agudo. Misma posición del mi grave, pero destapamos atrás un poquito. Y sol sostenido. O sea, tapamos todos como si fuéramos a hacer ese mi, pero levantamos el sol. ¿Listo? ¡Chao!